Атом электр станциясы жұмысының маңызды бөлігі қолданылатын уран таблеткалары. Қалдықтардың болуы кез келген шығын материалына тән қасиет. Алайда көмір немесе жанар жағар майға қарағанда уран радиоактивті. Сондықтан оның қалдықтарын жою үлкен маңызға ие. Мамандардың айтуынша реактор аз қалдық шығарады және оларды сақтау үшін арнайы орындар мен контейнерлері бар. Сондықтан сарапшылар 6 қазанда өтетін референдумда азаматтар белсенді дауыс беріп, дұрыс шешім қабылдайды. Деп үміттенеді. Референдумның алдында 20-ға жуық қалада жария талқылаулар өткізген болатын. Елдің көбінесе көзқарастары оң. Қазіргі таңда осы екі аймақ белгіленіп отыр. Осы Алматы облысы үлкен ауылы және де өзіміздің Абай облысы Курчатов қаласы. Және де осы сұрақ ашық, сондықтан референдумның шешімі оң болған кезде және жоба болған кезде, осы айыстың жобасы кезінде, сол кезде ғана қайда салынатыны белгілі болады.